pytanie dzisiaj. Co to takiego jest randka? Chłopak, dziewczyna, którzy ze sobą tam sobie tak zapraszają jeden drugiego, no i sobie rozmawiają. A na jakie tematy? Randka może być czymś miłym, może być czymś, spotkaniem z chłopakiem, może być poznaniem kogoś nowego, jeśli jest to pierwsza oczywiście, no bo każda następna, no to już jakby odbiega od słowa randka, gdyż spotykamy się z tym osobą i jest to spotkanie i nie wiem, co mam jeszcze powiedzieć. Randka, Tak, co to takiego? no to się umawiam się z babką i idziemy do kawiarni, czy gdzieś takiego, Do kawiarni. czy do restauracji jakiejś. No. Randka to jest spotkanie się dwóch osób, pójście gdzieś razem, przeważnie wieczorem, no i spędzenie ze sobą czasu. Wie pan, randka, spotkanie się dwóch osób, które mają jakieś po prostu poczucie jakiejś odpowiedzialności, że gdzieś pójdą, nic im się nie stanie, jeden drugiemu krzywdy nie zrobi, prawda? Na kawę mogą sobie pójść, porozmawiać, do parku. Ale w jakim celu w takim razie oni tak się spotykają? To wie pan, to zależy kto z kim się spotka. Bo jeżeli się spotka dwóch mężczyzn, prawda, to może z dwóch sportowców to mają inny temat do rozmowy, prawda? Dokładnie. A jeżeli się spotkają na przykład dwie dziewczyny, też inny. Albo może też dziewczyna przez internet umówić się z chłopakiem, czy jakoś tak telefonicznie i sobie gdzieś siedzą właśnie w parku, na kawie czy na herbacie, poruszają różne tematy ciekawe o szkole, o różnych takich. W jakim celu taka randka jest? Taka randka jest w celu zapoznania się bliżej, chodzenia ze sobą, a potem może zawarcia nawet związku małżeńskiego. Randka. Spotkanie dwóch osobników przeciwnej płci w celu zaznajomienia się. Poznania się. Tak. I co na takiej randce się robi zazwyczaj? Znaczy się ogólnie, czy to jest pierwsza randka w ogóle, czy któraś z kolei? Zazwyczaj, że jest pierwsza randka, tak. Pierwsza. Przede wszystkim się rozmawia, właśnie. Rozmawia się. Poznaje się Tak. drugą osobę W ten i sposób. ewentualnie umawia się go na kolejną, jeśli się okaże, że spodoba nam się ta druga osoba. Że jeżeli mamy coś wspólnego, umawiamy się na kolejną randkę. Randka? No. To nie będę mówił. Ja byłem za młody w wojsku, od 17 lat do 22 lat w wojsku, także nie wiem, co to znaczy randka. Nie chodził pan na randki? Ja chodziłem w wojsku 5 lat. A po wojsku? Albo przed wojskiem? Przed wojskiem za młody byłem. Miałem 16 lat, a 17 lat do wojska poszedłem już. No. Nie da rady. W ogóle pan nie był na randce nigdy? Nigdy nie byłem na randce. Nie wierzę. No, proszę mi wierzyć. Dopiero jak przyjechałem w 47 roku. No to później pan był na tej randce. No, to były takie małe randki, ale to już ja nie będę mówił na ten temat. Przepraszam najmocniej, nie będę. Dziękuję bardzo. Mam 80 lat już. 80 lat? Tak. Wspaniały wiek, gratulujemy. Dziękuję. I jak często taka randka powinna być? Codziennie, co miesiąc? Codziennie to za często, a co miesiąc to za rzadko. To już zależy od osób spotykających się. A w jakim celu taka randka się odbywa zazwyczaj? W celu poznania się bliższego, dowiedzenia się czegoś o sobie. Ja chodziłem 8 lat, poślubiłem panią i później wszystko się rozleciało. Bo na randce się udawało. No, była idealna, a jak się ożeniłem, to znaczy mam tylko obowiązki, a nic ponadto. A w jakim celu jest taka randka? Poznanie drugiej osoby. Ale po co? Nie wiem, żeby zapoznać, ale po co to nie wiem. No, co się robi na randce? Znaczy, jak są to pierwsze randki, to na pewno się rozmawia, a później następne już do pocałunku dochodzi, no a później różnie. To zależy od osób, które się spotykają. Siedzi się, nie wiem, przynajmniej ja sobie taką idealną randkę wyobrażam, że siedzi się przy świecach, przy kolacji i szepcze się do siebie czułe słówka. No, bardzo romantycznie. A kiedy taka randka była u was ostatnim razem? Nie było. Jeszcze nie było, oj. Takie są. Nie ma! Proszę państwa, mamy tutaj spór. Jak w każdym związku. No to kiedy taka randka będzie? No to od dżentelmena zależy przecież. Powinien inicjatywę. Dzisiaj wieczorem. Na pewno dzisiaj wieczorem? Pewno dzisiaj wieczorem. Miejmy nadzieję. Nie będzie czasu.
Będzie czas, znajdziemy. A będziemy dzisiaj na ognisku, nie? No właśnie, przy ognisku. Właściwie to teraz się przeistoczyło nie w randki, ale w ciągłe spotkanie. Tak, Ciągłe spotkania. tak. To każde spotkanie może być randką, prawda? Oczywiście. Teraz to już są spotkania praktycznie przedślubne, można tak. O, gratulujemy. Kiedy ślub w takim razie? 22 sierpnia. Życzymy szczęścia. Klub Filmu Niezależnego. Filmy śląskie i nie tylko. Zasubskrybuj nasz kanał na YouTube i zaobserwuj na Facebooku.